Tom i zebra. Na Tomovom imanju usred Afrike s ostalim životinjama živi i jedna zebrica. Dečak i zebra idu katkad na duge šetnje po afričkoj stepi. Veliki su prijatelji. Jednog dana otac je Tomu poklonio lepog ponija. Tom je ushićen. Zebrica tužna, gorko jeca. Bih se sažalio i obećao da će joj pomoći. Evo, stiže Tom na svom poniju. Bih se zaleti na njih i prevrnu dečaka u travu. Postiđen, Tom shvati da se nije lepo poneo prema zebrici i zamoli je da mu oprosti. Zebrica je opet bila zadovoljna.